Akhensa ku mpfule channel ya Matimba Emmanuel Maleki YouTube channel ni kombela subscribe ku channel leyi kota ku kula ku fana na ti channel letin'wana. Ku na mhaka leyi ya ku loko mi kuma ku amutini ku ri na nkosi va ku laha mutini luya ku ziriwini ku nyamini swilo swo tala swi fanele swi yima. A hi nge ni yi veka nyana katsongo ka leyi ni nge se ya ka letin'wana. Laha loko mi kuma ku i busy ku le ku akiweni ka yindlu ivi loko ku ri ku akiweni ka yindlu ivi ku lova n'winyi wa muti or ku lova mukhegulu or mukhalabye or un'wana kwala mutini swilo leswiya swa yima. Mara loko hi ta ka mhaka leya ya ku aka mi kuma ku andlwini ku na vo ma 30 wa tisemende a ni tisemende ma swi tiva ku ta oma tanihileswi ni vulaka loko matsonga machangani hi zila yini 12 wa tin'hweti. Blidara leya yi ta fostiwa ku yi hatisisa ntirho luya before wa mufi a vuya hi wa vutlhanu tisemende letiya ti va ti herini loko ku ri ku na tin'wana ti nga vekiwa kwale ti-hardware ni ti ta tshikiwa kwele ti ta tekiwa ri ndhaka 12 months ivi un'wanyana ku na mhaka leya ya ku mi kuma ku leswi i nge ka yimayima hi swihi leswi swi yimaka. Ku na mhaka leya yo ku endliwa misava kwala mutini ku sindziwa kwala mutini ku celaceriwa swilo swo karhi ivi ke hi ta ka leya ya ku rima na mhaka leya ya ku rima ku ta rimiwa ku dyiwa ku vutomi byi ya ku byi ya emahlweni leswiya a swi yimi ivi ku ta ka mhaka leya ya ku mi kuma ku vhiki leri taka mina a fanele ni ya ku lovoleni mhaka ya malovolo ya yimisiwa vanhu va ka hina a na ha yi ku lovoleni loko ri ke ni ku na yini na sesi i fanele a ta lovoriwa ka naswona swa yimisiwa mintirho luya yi ta endliwa lembe leri taka ndi loko hi hete ku hluvula mantwisisa vanhu va ka hina ivi hi ta ka mhaka leya ya ku munhu hi loyiwani i na tihomu to tala apurasini xana tihomu na tona ta yima ku xavisiwa ke laya ku ta ku endliwa mihivahivani yo karhi ku vikeriwa ve le hansi na munhu loyi a vikeriwa mi kuma ku hi n'hweti kumbe hi vhiki munhu loyi a supply vo ma 20 or 30 wa tihomu ka tishopo to karhi na le ka tibuchara to karhi leswiya swi ta endliwa mihivahivani ku supply-iwa ku yiwa mahlweni ku ta kota ku dyiwa kwala mutini vana va ta kota ku dya because a ku ri n'wamabindzu na mhaka ya timovha swi tano ku ta endliwa sweswi swi endliwaka ku timovha letiya ti continue ti tirha hi mhaka business a hi nge mi kuma ku i movha yin'we hi timovha timbirhi letiya timovha ti ta vekiwa mara yi ta famba loko ku ri na swilo swo boha leswi swi lavekaka la mutini loko swi nga bohi timovha letiya ta vekiwa ti ta fambisiwa kahle rini endzhaku ka tin'hweti tingani endzhaku ka 12 wa tin'hweti loko ku hete ku hluvuriwa mantwisisa ivi un'wanyana leswi swa tigireme ke na gireme ya yima a yi chayisiwi vanhu va ka hina mi nga pfulelanyana switsongonyana radio nyana ku mi kota ku yingisa mara mi nga bi leswo yi rhasa yi twana hi matiko na loko ku ri na swiphatani leswi swa vana leswi a swi endliwi swiphatani leswi mo xavanyana khekhe vana va dya laya ku tsakiwa ku yiwa emahlweni ivi un'wanyana leswi va nge hayi loko i ri kwala mutini leswiya swa masangu a swi ngheneleli leswiya swa masangu swi ta nghenelela after 7 days loko munhu a lahliwile or 14 days mara mi kuma ku vana va majaha vana va vanhwana kwala mutini swi endla swa continue hi ku leswiya yini i ntumbuluko ivi ni ta ele ka mina ke ku love nsati wa mina swi endlisa ku ni fane ni zila 12 wa tin'hweti a ni nsati yi fambini na loko ku ri ke ni ku endleni ku love nsati wa ku love mina na yena i ta va tano i ta zila tin'hweti letiya ivi un'wanyana mhaka ya xitandi ke loko ku ri ke ni mina a ni ri busy ni khe ni aka xitandi na xitandi na yima a ni ku love mukhalabye kumbe ku love mani la mutini na yima ni ta huma xitandi loko ku hete ku hluvuriwa hambi mi kuma ku ni hetini ku aka swi tshamisekile a ku lo sala ku sala siku rin'we hi teka tinhundzu va ni heleketa le mutini wa mina wa nyuwani lomu mutini lowu na tshama a nile nkarhi rhurhela yini loko ku heta ku hluvuriwa vanhu va ka hina se xintu vanhu va ka hina xa landzeleriwa vanhu vo tala ha lahleka siku na siku because a hi landzeleli xintu xa hina hi teka swilo swa vanhu lava sweswi hi xona xi hi dlayaka loko ho langutisa kahle hi cheka kahle leswi swa misava leyiwani swa tika ende misava yi rhwele leswi swo hambanahambana.